Pennod 44. Ac y fe arochmynnodd i'r hwn oedd olygwr ar ei dŷ ef, gan ddywedyd, llanw sychau'r gwir o fwyd, cymaint ag allant ei ddwyn, a dod arian pob un yngennau ei sach, a dod fy nghwpan fy hun, sef y cwpan arian, yngennau sach ry ei engaf, gydag arian ei ud ef. Yntau a wnaeth yn ôl gair Joseph yr hwn a ddywedasau efe. Y bore a oleodd ar y gwir a ollyngwyd y maeth hwynt a'i hasynod. Hwythau a eithant allan o'r ddinas, ac nid eithant nepell pan ddywedodd Joseph wrth yr hwn oedd olygwr ar ei dŷ. Cyfod a dilyn ar ôl y gwir, a phan oedd ei weddech hwynt, dywed wrthynt pa ham y talasoch ddrwg am dda. Oni dyma'r cwpan yr yfai fy arglwydd ynddo, ac yr arferau ddewiniaeth wrtho, drwg y gwneithoch yr hyn a wneithoch. Yntau a'i goddi weddodd hwynt ac a ddywedodd y geiriau hynny wrthynt hwy. Yr hau a ddywed asant wrtho yntau, pa ham y dywed fy arglwydd y cyfryw eiriau, na ato dyw i thweision di wneithir y cyfryw beth? Wele, ni a ddygasom atati eilwaith o wlad canan yr arian a gawsom yngennau ein sachau, pa fodd gan hynny y lladra taim ni arian neu aer o dyd arglwydd di. Yr hwn o thweision di y ceffur y cwpan gydag ef, bydded hwnnw farw, a ninau hefyd a fyddwn gaeth weision i'm harglwydd. Yntau a ddywedodd, bydded yn awr fel y dywedasoch chwi, yr hwn y ceffur y cwpan gydag ef a fydd was i mi, a chwythau a fyddwch ddieog. Chwythau a frysiasant ac a ddisgynasant bob un ei sach i lawr ac a agorasant bawb ei ffetan. Yntau a chwiliodd, ar yr hynaf y dechreuodd ac ar yr ieiengaf y diweddodd, ar cwpan a gafwyd yn sach Benjamin. Yna yr hwygasant ei dillad ac a byniasant bawb ar ei asyn ac a ddychwelasant i'r ddinas. A daeth Jiwda a'i frodyr i dŷ Joseph, ac efe eto yno, ac asyrthu asant i lawr ger ei fronnef. A dywedodd Joseph wrthynt, pa waith yw hwn a wneithoch chi? On i wyddech chi y medr gŵr fel my fi ddewiniaeth? A dywedodd Jiwda, pa beth a ddywedwn wrth fy arglwydd? Pa beth a lefarwn? Pa fodd yr ymgyfiawn hawn? Cafodd Dyw allan yn wiredd dyweision. Welen ni yn weision i'm harglwydd, ie, na ni, ar hwn y cafwyd y cwpan gydag ef hefyd. Yntau a ddywedodd, na ato Dyw i mi wneithir hyn, y gŵr y cafwyd y cwpan yn ei law, ef e fydd was i mi, ew chwythau i fyny mewn heddwch at eich tad. Yna yr aeth Jiwda ato ef ac a ddywedodd, fy arglwydd, caffed a tolwg dy was ddywedyd gair yng nghristiau fy arglwydd, ac na enynedd dy lyd wrth dy was, oherwydd rwy ti megis pharo. Fy arglwydd a ymofynodd a'i weision gan ddywedyd a oes i chwi dad neu frawd. Ninau a ddywedasom wrth fy arglwydd y mae i ni dad yn hen ŵr a phlentyn ei hunain tef un bychan, a'i frawd a fu farw. Ac efea a dawyd ei hunan o'i fam ef, a'i dad sydd hoff ganddo ef. Tithau a ddywedau stwrth dyweision, dygwch ef i weired ata fi fel y gosodwy fy llygaid arno. A ni a ddywedasom wrth fy arglwydd, y llanc ni ddichon ymadal a'i dad, o blegyd os ymedu efea'i dad, marw fydd ei dad. Tithau a ddywedau stwrth dyweision, on i ddaw eich brawd ei engaf i weired gyda chwi, nac edrychwch yn fy wyneb mwy. Bu hefyd wedi ein myned ni i fyny at dy was, fy nhad, myneg asom iddo ef eiriau fy arglwydd. A dywedodd ein tad, ewch eilwaith, prynwch i ni ychydig luniaeth. Dywed asom ninau, nis gallwn fyned i weired, os bydd ein brawd ei engaf gyda ni, na ni a awn i weired, o blegyd ni allwn edrych yn wyneb y gŵr, oni bydd ein brawd ei engaf gyda ni. A dywedodd dy was fy nhad wrthym ni, chwi a wyddoch mae dau a blantodd fy ngwraig i mi. Ac un a aeth allan o ddiwrthi fi, minau a ddywedais, yn ddiau gan larpio y llarpwyd ef,
ac ni sgwelais ef hyd yn hyn. Os cymerwch hefyd hwn ymaith omgolwg, a digwyddon ni wedyddo ef, yna y gwnewch i'n pen llwydni ddisgyn mewn gofid i fedd. Bellach gan hynny, pan ddelwyf at dy was fy nhad, heb fod y llanc gyda ni, gan fod ei hoedl ef ynglyn wrth ei hoedl yntau. Yna pan welo ef e na ddaeth y llanc, marw fydd ef e, a thweision a barant i ben wynedd dy was ein tad ni ddisgyn mewn gofid i fedd. Oblegid dy was a aeth yn feichiau am y llanc i'm tad, gan ddywedyd, onis dygaf ef ata ti, yna byddaf eiog o fai yn erbyn fy nhad byth. Gan hynny weithian atolwg, arhosed dy was dros y llanc, yn was i'm harglwydd, ac aed y llanc i fyny gyda'i frodyr. Oblegid pa fodd yr af i fyny at fy nhad, a'r llanc heb fod gyda mi. Rhag i mi weled y gofid a gaiff yn had. Penod 45. Yna Joseph ni allodd y matal ger bron yr hau oll oedd yn sefyll gydag ef, ac efe alefodd perwch allan bawb oedd ei wrthydd. Yna nid arhosodd neb gydag ef pan ymgydnabu Joseph a'i frodyr. Ac efe agododd ei lef mewn wylofain, a chlybu'r eifftiaid a chlybu tu Pharo. A Joseph a ddywedodd wrth ei frodyr, my fi yw Joseph, a'i byw fy nhad eto. A'i frodyr ni fedrent ateb iddo, oblegid braw y chasent ger ei fronnef. Joseph hefyd a ddywedodd wrth ei frodyr, dyneswch atolwg ata fi, chwythau a ddynes asant, yntau a ddywedodd, my fi yw Joseph eich brawd chwi, yr hwn a werthasoch i'r aifft. Weithian gan hynny, na thristewch, ac na ddigiwch wrthych eich hunain am werthu ohonoch fy fi yma, oblegid i achub einioes yr hebryngodd Duw fy fi o'ch blaen chwi. Oblegid dyma ddwy flynedd o'r newyn o fewn y wlad, ac fe a fydd eto 5 mlynedd. Yr hau a fydd, heb nac ar na medu. A Duw am hebryngodd i o'ch blaen chwi, i gadw i chwi hiliogaeth yn y wlad, ac i beru bywyd i chwi trwy fawr ymwared. Ac yr awr hon, nid chwi am hebryngodd i yma, ond Duw, ac hef e am gwnaeth i yn dad i Pharo, ac yn arglwydd ar ei holl dŷ ef, ac yn llywydd ar holl wlad yr aifft. Brysiwch, ac ewch i fyny at fy nhad, a dywedwch wrtho, fel hyn y dywed dy fab Joseph. Duw am gosododd i yn arglwydd ar yr holl aifft, tyred i weired ataf, nac oeda. A chei drigo yng ngwlad gosen, a bod yn agos ataf i, ti a thfeibion, a meibion dy feibion, a thefaid a thwartheg, ar hyn oll sydd gennyt. Ac yno, ythborthaf, oblygid 5 mlynedd o'r newyn a fydd eto, rhag dyfyned mewn tlodi, tŷ a theulu ar hyn oll sydd gennyt. Ac wele eich llygaid chwi a llygaid fy mrawd Benjamin yn gweled mae fy ngenau i sydd yn ymadrodd wrthych. Mynegwch hefyd i'm tad fy holl anrhydedd i yn yr aifft ar hyn oll a welsoch. Brysiwch hefyd a dygwch fy nhad i weired yma. Ac efe a syrthiodd ar oedd y fe'i frawd Benjamin ac awylodd. Benjamin hefyd awylodd ar ei oedd y fyntau. Ac efe a gysanodd ei holl frodyr ac awylodd ar nint. Ac ar ôl hynny, ei frodyr am ddiddan asant a gef. Ar gair a ddaeth i dŷ Pharo, gan ddywedyd, brodyr Joseph a ddeithant. A da oedd hyn yng ngolwg Pharo ac yng ngolwg ei weision. A Pharo a ddywedodd wrth Joseph, dywed wrth dyfrodyr, gwnewch hyn, llwythwch eich ysgribliaid, a cherddwch ac ewch i wlad Canaan, a chymerwch eich tad, a'ch teuluoedd, a deuwch ata fi, a rhoddaf i chwi ddaioni gwlad yr aifft, a chewch fwyta braster y wlad. Gorchymyn yn awr a gefaist, gwnewch hyn,
Cymerwch i chwi o wlad yr aifft ger bydau i'ch rhai bach ac i'ch gwragedd a chymerwch eich tad a deuwch. Ac nac arbeded eich llygad chwi ddim dodrem o blegu da holl wlad yr aifft sydd eiddo chwi. A meibion Israel awnaethant felly, arhoddodd Joseph iddynt fwy ger bydau yn ôl gorchymyn Faro, arhoddodd iddynt fwyd ar hyd y ffordd. I bob un ohonynt oll yr hoddes bar o ddillad, ond i Benjamin yr hoddes 300 o ddarnau arian a 5 par o ddillad. Hefyd i'w dad yr anfonodd fel hyn, 10 o asynod yn llwythog o dda yr aifft, a 10 o asenod yn dwy'n id, bara a bwyd i'w dad ar hyd y ffordd. Yna y gollyngodd ymaith ei frodyr a hwy a eithant ymaith ac efe a ddywedodd wrthyn twy, na cymrysonwch ar y ffordd. Felly yr eithant i fyny o'r aifft ac a ddeithant i wlad Canan at ei tad Jacob. Ac a fy negasant iddo gan ddywedyd y mae Joseph eto yn fyw ac y mae yn llywodraethu ar holl wlad yr aifft. Yna y llesgaodd ei galon yntau, oblegid nid oedd yn ei credu. Treithasant hefyd iddo ef holl eiriau Joseph, yr hau a ddywedasau efe wrthyn twy. A phan ganfu efe y cerbydau a anfonasau Joseph i'w ddwyn ef, yna y bywiogodd ysbryd Jacob ei tadwynt. A dywedodd Israel, digon ydyw. Y mae Joseph fy mab eto yn fyw, af fel y gwelwyf ef cyn fy marw. Penod 46. Yna y cychwynodd Israel ar hyn oll oedd ganddo, ac a ddaeth i Bir Seba, ac a aberthodd ebyrth i Dduw ei dad Isaac. A llefarodd Dduw wrth Israel mewn gweledigaethau nos, ac a ddywedodd, Jacob, Jacob. Yntau a ddywedodd, Welefi, ac efe a ddywedodd, Ma fi yw Dduw, Dduw dy dad. Nac ofnaf yned i weired i'r aifft, canys gwnaf di yno yn genhedlaeth fawr. Ma fi a af i weired gyda thi i'r aifft, a ma fi gan ddwyn a thygaf di i fyny drachefn. Joseph hefyd a esyd ei law ar dylygaid di. A chyfododd Jacob o Bir Seba, a meibion Israel a ddygasant Jacob ei tad, a'i rhai bach a'i gwragedd yn y cerbydau a anfonasau Faro i'w ddwyn ef. Cymerasant hefyd ei hanifeiliaid a'i golyd a gasglasent yn hir Canan, ac a ddeithant i'r aifft, Jacob a'i holl had gydag ef. Ei feibion a meibion ei feibion gydag ef, ei ferched a merched ei feibion, a'i holl had a ddig efe gydag ef i'r aifft. A dyma enwau plant Israel, yr hau a ddeithant i'r aifft, Jacob a'i feibion. Reuben, cynfab Jacob, a meibion Reuben, Hanok a Falu, Hesron hefyd a Carmi, a meibion Simeon, Jemuel a Jamin ac Ochad a Jacin a Sochar a Sol mab Cananes. Meibion Lefi hefyd, Gerson, Cochath a Merari, a meibion Jiwda, Er ac Onan a Sela, Phares hefyd a Sera, a buasai farw Er ac Onan yn hir Canan, a meibion Phares oedd Hesron a Hamul. Meibion Isachar hefyd, Tola a Fufa a Job a Simron, a meibion Sabulon, Sered ac Elon a Jalil. Dyma feibion Lea, yr hau a blantodd hi i Jacob yn Mesopotamia, a Deina ei ferch. Ei feibion a'i ferched oeddynt oll 3 dyn ar 10 ar hugain. A meibion Gad, Siffion a Hagi, Suni ac Hesbon, Eri ac Arodi ac Areli. A meibion Aser, Jimna ac Isua ac Isui, a Bereia a Sera ei chwaer hwynt. A meibion Bereia, Heber a Malciel. Dyma feibion Silpa,
Yr hon arofodd Laban i Lea ei ferch, a hi a blantodd yr hau hyn i Jacob, sef un dyn ar bymtheg. Meibion Rahel, gwraig Jacob, oedd Joseph a Benjamin. Ac i Joseph y ganwyd yn hir yr aifft, Manasse ac Ephraim, yr hau a blantodd Asnath, merch Potiphera, o ffeiriad on iddo ef. A meibion Benjamin, Bela, a Becher, ac Asbel, Gera, a Naman, Echi a Ros, Mwpim, a Hwpim, ac Ard. Dyma feibion Rachel, yr hau a blantodd hi i Jacob, yn 41 oll. A meibion Dan oedd Hwsim, a meibion Naftali, Jasil, a Gwni, a Jeser, a Silem. Dyma feibion Bilha, yr hon aroddodd Laban i Rachel ei ferch, a hi a blantodd rhai hyn i Jacob yn 7 oll. Yr holl eneidiau yr hau a ddeithant gyda Jacob i'r aifft yn dyfod allan o'i lwynau ef, heblaw gwragedd meibion Jacob oeddynt oll 6 enaid a 30. A meibion Joseph yr hau a anwyd iddo ef yn yr aifft oedd 2 enaid. Holl eneidiau tŷ Jacob yr hau a ddeithant i'r aifft oeddynt 10 a 30. Ac efe a anfonodd Jiwda o'i flaen at Joseph i gyfarwyddo ei wyneb ef i Gosen. Yna y deithant i dir Gosen. A Joseph a baratodd ei gerbyd ac a aeth i fyny i gyfarfod Israel ei dad i Gosen, ac a ymddangosodd iddo, ac efe a syrthiodd ar ei oedd fef ac a wylodd ar ei oedd fef ennid. A dywedodd Israel wrth Joseph, byddwyd farw bellach, wedi i mi weled y wyneb, gan dyfodi yn fyw eto. A dywedodd Joseph wrth ei frodyr ac wrth deulu ei dad, mi aaf i fyny ac a fy negaf i faro ac a ddywedaf wrtho fy mrodyr a theulu fy nhad yr hau oedd yn hir canan a ddeithant ato fi. A'r gwir, bugeiliaid defaid ydynt, canys perchen anifeiliaid ydynt, a dygasant yma ei praidd a'i gwartheg a'r hyn oll oedd ganddynt, a phan alwo faro amdanoch a dywedyd beth yw eich gwaith, dywedwch dyweision fiant drinwyr anifeiliaid o'i heiengtid hyd yr awr hon, na ni ant adau hefyd, er mwyn cael honoch drigo yn hir Gosen, canys fieiddra yr eifftiaid yw pob bugail defaid. Penod 47. Yna y daeth Joseph ac a fynegodd i faro ac a ddywedodd, fy nhad am brodyr a'i defaid a'i gwartheg ar hyn oll oedd ganddynt a ddeithant o dir canan ac wele hwynt yn hir Gosen. Ac efe a gymerth rai o'i frodyr sef 5 dyn ac a'i gosododd hwynt o flaen faro. A dywedodd faro wrth ei frodyr ef, beth yw eich gwaith chwi? Hwythau a ddywed asant wrth faro, bugeiliaid defaid i'w dyweision, na ni a'n tadau hefyd. Dywed asant hefyd wrth faro, i o'r ymdaith yn y wlad y deithom am nad oes borfa i'r defaid gan dyweision, canys trwm i wynewyn yng ngwlad canan, ac yr awr hon at olwg cae dyweision drigo yn hir Gosen. A llefarodd faro wrth Joseph gan ddywedyd, dy dad a'th frodyr a ddeithiant atat. Tir yr aifft sydd o'th flaen. Cyflea dy dad a'th frodyr yn y man gorau yn y wlad. Trigant yn hir Gosen. Ac os gwyddost fod yn ei mis gwir grymus, gosod hwynt yn ben bugeiliaid ar yr eiddo fi. A dig Joseph, Jacob ei dad ac ei gosododd ger bron faro. A Jacob a fendithiodd faro. A dywedodd faro wrth Jacob, pa faint yw dyddiau blynyddoedd dy einioes di? A Jacob a ddywedodd wrth faro, dyddiau blynyddoedd fy ymdaith ydynt 10 a 100 mlynedd. Ychydig a drwg fi dyddiau blynyddoedd fy einioes, ac ni chyrraedd asant dyddiau blynyddoedd einioes fy nhadau, yn nyddiau ei hymdaith hwynt. A bendithiodd Jacob faro, ac a aeth allan o wydd faro.
A Joseph a gyfleodd ei dad a'i frodyr ac aroddau sydd yn tfeddiant yng ngwlad yr aifft, yng nghwr gorau y wlad, yn hir Ramesis, fel y gorchymynasau Pharo. Joseph hefyd a gynhaliodd ei dad a'i frodyr a holl dylwyth ei dad a bara yn ôl ei tyluoedd. Ac nid oedd bara yn yr holl wlad, canes y newyn oedd drwm iawn, fel yr oedd gwlad yr aifft a gwlad Canan yn dyddfu gan y newyn. Joseph hefyd ac asglodd yr holl arian ac awsyd yn hir yr aifft ac yn hir Canan am yr ymborth a brynasent hwy, a Joseph a ddig yr arian i dŷ Pharo. Pan ddarfu'r arian yn hir yr aifft ac yng ngwlad Canan, yr holl eifftiaid a ddeithant at Joseph gan ddywedyd, moes i ni fara, canys pa ham y byddem ni feirw ger dy fron, oherwydd darfu'r arian. A dywedodd Joseph, moeswch eich anifeiliaid, a rhoddaf i chwi am eich anifeiliaid os darfu'r arian. A hwy a ddygasant ei anifeiliaid at Joseph, a rhoddes Joseph iddynt fara am y meirch, ac am y diadelloedd defaid, ac am y gyrroedd gwartheg, ac am yr asynod, ac a'i cynhaliodd hwynt a bara, am ei holl anifeiliaid dros y flwyddyn honno. A phan ddarfu'r flwyddyn honno, y deithant ato ef yr ail flwyddyn, ac a ddywed asant wrtho, ni chelwn oddi wrth fy arglwydd ddarfod yr arian, a myned ein hysgribliaid a'n anifeiliaid at fy arglwydd, ni a dawyd i ni gerbron fy arglwydd onid ein cyrff a'n tir. Pa ham y byddwn feirw o flaen dylygaid na ni a'n tir? Pryn ni a'n tir am fara, a na ni a'n tir a fyddwn geithion i Pharo. Dod dithau i ni had fel y byddo'n fyw ac na fyddo'n feirw ac na fyddo'r tir yn anghyfanedd. A Joseph a brynodd holl dir yr aifft i Pharo, canes yr eifftiaid a werthasant bob un ei faes, o blegyd y newyn a gryfhasau arnynt, felly yr aeth y tir i Pharo. Y bobl hefyd, efi a'i symudodd hwynt i ddinasoedd, o'r naill gŵr i derfyn yr aifft hyd ei chŵr arall. Yn unig tir yr offeiriaid ni ffrynodd efe, canes rhan oedd i'r offeiriaid wedi ei ffennu iddynt gan Pharo, a'i rhan ar oddasau Pharo iddynt a fwytasant hwy, am hynny ni werthasant hwy ei tir. Dywedodd Joseph hefyd wrth y bobl, wele, prynais chwi heddiw a'ch tir i Pharo, wele i chwi had, heiwch weithiau y tir, a bydded i chwi roddi i Pharo y bumed ran o'r cnwd, a bydd y pedair rhan i chwi yn had i'r maes, ac yn ymborth i chwi ac i'r rhai sydd yn eich tai, ac yn fwyd i'ch rhai bach. A dywed asant, cedwais ni yn fyw, gad i ni gael ffafr yng ngolwg fy arglwydd a byddwn weision i Pharo. A Joseph a osododd hynny yn ddeddf hyd heddiw ar dir yr aifft, gael o Pharo y bumed ran, ond o dir yr offeiriaid yn unig, yr hwnnid oedd eiddo Pharo. Trigodd Israel hefyd yng ngwlad yr aifft o fewn tir gosen ac a gawsant feddiannau ymddi, cynnydd asant hefyd ac aml hasant yn ddirfawr. Jacob hefyd a fi fyw yn hir yr aifft 2 flynedd ar 15, felly roedd dyddiau Jacob, sef blynyddoedd ei einiau sef, yn 7 mlynedd a 90 mlynedd. A dyddiau Israel a nesasant i farw, ac efi a alwodd am ei fab Joseph ac a ddywedodd wrtho, o chefais yn awr ffafr yn dy olwg, gosod a tolwg, dylaw dan fy morddwyd, a gwna am i drigaredd a gwirionedd, na chladd fi a tolwg yn yr aifft. Eithyr mi a orweddaf gyda'm tadau, yna dŵg fi allan o'r aifft, a chladd fi yn ei beddrod hwynt. Yntau a ddywedodd, mi awnaf yn ôl dy air, ac efe a ddywedodd twng wrthyf, ac efe a dyngodd wrtho. Yna, Israel a ymgrymodd ar ben y gwely.